Senasta mánudag fórum við heldur hratt í gegnum Flexbox, þannig að nú ætlum við að slappa aðeins af og fara betur í gegnum það. Þegar Flexbox í dag það sem langmest notað til þess að flæða hlutunum og útbúa útlit með CSS. En við fórum sem sagt yfir þetta hérna í senastu viku og þið ætti að vera aðeins búin að snerta á þessu núna í verkefni 4. En í grunninn það að við erum með containera sem verða svona flexbox containerar með því að setja display flex á og inline flex til þess að geta sett á inline og flex á. Og svo erum við með börnin inn í þessum containerum sem eru kallið flex items. Þannig að þetta svona grunn konceptin, það flex containerin og flex itemin. Flex itemin, þau haga sér á skemmtilegan máta en þau geta ekki bara tekið margin auto á vinstri og hægri hliðinni, heldur líka á efri og neðri hliðinni sem þýðir það að við getum staðsett hluti í lóðrétt á mun betri hátt en við gátum áður. Og við getum líka breytt röð þeirra í HTML, en röðin í HTML var oft á tíðum þannig að maður varð að raða ákveðnum hlutum á ákveðin hátt til þess að ná fram einhver ákveðin útliti. Ef maður var að nota float, þá varð maður einfaldlega að raða hluturum þannig að float hlutinir væru hlið við hlið ef við ætlum að fleita þeim til vinstri frá einhver öðru efni. Og það gat verið síðan slæmt til dæmis ef við ætlum að vera með upp á aðgengi, ef þú ert með risastóra valmynd fyrst eða eitthvað efni sem að skiptir ekki beinu máli, en þú getur ekki haft hana á undan í HTML röðinni. Þá er það allt lesið áður og eins og við sáum hún þegar við tókum dæmi með HI vefinn þá þarf að vera með einhverju svona linka sem eru svona hoppa beint í valmynd, hoppa beint í efni sem eru svona lausn á því, en samt myndum við bara helst ekki þurfa að hafa það verk, hérna vandamál. En með þess að sett Flexbox þá getum við notað order á Flex iteminn til þess að breyta röð þeirra þegar þau eru teiknuð. Og það getur verið mjög hentugt. Með Flexbox getum við síðan fengið svona fullkomlega miðjaðar hluti og þetta í eðlisínu ekkert svakalega flókið en þá hérna þá erum við með þessi tvö elementina með main sem inniheldur eitthvað div sem við köllum box. Main setjum við sem flex container og við það vera setja á main display flex þá verða öll button innan hans ströng button, þessi button sem eru beint undir ekki einhverstaðar button button eða þar fyrir neðan heldur main button verða af flex itemum og þá getum við með því að nota hérna margin auto einfaldlega staðsetta nákvæmlega í miðjunni og þetta hefði ef við nundum ekki nota flexbox og ætlum við að fá þetta fram sem að haga sig svona að þetta nákvæmlega miðjað alltaf sama hvað við gerum með flexcontainerin það hefur þurft svona 20 línur af CSS og fullt af einhverjum brothættu hakki sem að virkar mjög illa. En þetta er þess að þetta flexcontainer flexitems. Svo erum við með þessa ása og þeir í raun fara bara yfir það hvernig leggjast þessi flex item innan síns flex containers. Ásarnir eru tveir, það er main ás og cross ás, eða main axis og cross axis og þeir eru ekki skilgreindi sem x eða y ás af því við getum snúið þeim og speglað þeim. Þannig að við þurfum að vita í raun hver er hvað og svo stýrum við í raun hvernig þeir eru að haga sér. Við vitum í byrjun sjálfgefna gildið er það að main axis gengur frá vinstri til hægri og cross axis gengur að ofan og niður. Svo getum við snúið þessu við og þá notum við til þess já, þeir eru alltaf hotrétt í hvora annan en við notum þess að flex direction til þess að skilgreina í hvaða átt itemin raðast. Þannig að við getum breytt því hvernig hlutinir raðast á ásunum okkar flex iteminn án þess að gera nokkuð við í raun source orderið á í HTML-un okkar.
Þannig að hérna erum við með dæmi hluti, flex item, sem eru hérna líka með order og containerin er sem sagt líkt og áður display flex. Ef við fjarlægum það, þá fara öll itemin að haga sig bara eins og þau væru eðlilegu flæði og í þessu tilfelli eru þau öll display blokk eða þau eru div og þau þá bara taka alltaf plássum þau geta tekið. En við það að vera í raun display flex og verða flex itemar, þá fara þau að reiknast eftir þessum ásum. Þau fara á ásinn og raðast á ásnum og þau munu minka eða leggja stóna hvort annað eftir því hvað þau hafa mikið pláss til að vinna með. Þannig að núna erum við með öll þessi box hérna og ef við núna minkum gluggan hérna með því að fara í kveikja á þessu, tökum hérna flex wrap af og sjáum við hvernig þau bara kremjast hérna niður, þangað til að það er ekki lengur pláss fyrir þau til þess að skalast, þau eru komið niður í eitthvað lágmarksbreidd sem þau getur tekið og þá festist containerin á þeim punkti, en annars þá skalast þau alveg með viewportinu og containerinum. Containerin fyllir út í viewportið, viewportið breytist, öll börnin inn í containerinu sem fyllir upp í viewportið skalast með, þannig að þetta skalast, þetta er allt flæðir allt voðalega vel og skemmtilega. Svo erum við sérst með þetta flex direction sem skilgreinir þá aðal ásinn okkar. Þannig að þá getum við farið að breyta því hvernig þessi item raðast. Þannig að við hendum bara hérna út úr sósunu til að sjá betur hvernig við vera. Og slökum líka á þessu. Og segjum hérna flex direction. Og þá er sett initial er row. En núna fyrir við column. Og þá erum við að breyta aðalásnum okkar í það sem að var áður krossásnum. Þannig að þá raðast þau frá toppi og niður í botn. Og þá taka þau aftur bara pláss eins og þau þurfa. En þá er náttúrulega pláss, lóðrétt pláss, er öðruvísi en lárétt pláss. Það er að segja að þau taka bara nákvæmlega þá það pláss sem að þau þurfa til þess að byrta sig. En hérna lóðrétt plássi getur náttúrulega vaxið með síðan endalaust niður. Þannig að það er ekkert þetta case með það að við erum að minka viewportið það því að síðan getur orðið endalaust síð. Svo getum við gert column reverse, þá er það nákvæmlega eins, nema þá byrjum við neðst og setjum fyrsta itemið neðst, annað itemið og fyrir ofan það og svo framvegis. Flex direction, column, þannig að þá er lítið pláss hérna flex direction column, já, og hérna erum við líka að breyta order, þannig að fyrir þetta í smá rugl, en þá er svo hérna fjarlægjum order skilgreiningar. Þannig þá er hérna fyrsta boxið, þegar við erum búin að fjarlæga boxin sem er að færa sig til, er efst. Ef við snúum þessu við og segjum flex direction column reverse, þá er seinasta boxið efst fyrir utan hérna þetta, þessi, en þá er það efst en neðst er fyrsta boxið. Þannig þá, ef við erum eitthvað útlit þar sem við viljum, þá fyrir röðin í HTML-inu okkar ekki að skipta máli. Við getum bara einfaldlega breytt í hvernig flex containerin raðar hlutunum og þannig átt við þá. Og enn fremur, ef það er eitthvað ákveða item sem við þurfum að hafa neðst eða efst eða í miðjunni, þá getum við notað order á það flex item til þess að færa það upp eða niður eða fram og tilbaka í röðinni. Þannig við verðum óháð því hvert source orderið er í HTML-inu okkar. Og síðan getum við gert það sama með megin ásinn. Við getum haft row sem er upprunlega eða row reverse, þannig að þá speglum við ásnum og sjötta itemið í listanum er seinast svona, en það verður fyrsta itemið.
þannig að þau skiptast inn á milli. Þannig að svona getum við breytt þessum ásum sem við erum að flexa yfir, sem við kallar að flexa að setja þessi item á ás og vera að leika sem að þessu nóg. En síðan erum við með þessar flex línur. En þá það þannig að sjálfgefið, þá reynir flexbox að tróða öllum itemunum, öllum flex itemunum í flex container á sömu línuna. Þannig að við bætum við einhverju itemi og því að tróða hérna sömu línuna. Og þá gildir það sama á hérna, ef að plássið ekki nóg, þá bara containerin fastur í einhverju ákveðni breytt. Eða hérna itemið sem flæða út fyrir hann. Og eftir því sem við komum fleiri, þá bara fyrir það gerast fyrr, wow. Þannig að hérna bætum við aftur, ekki, þetta hérna. Og containerin heldur bara áfram að tróða inn í sig botnunum, en þau mynda ekki nýja línu. Þau fylla bara út í eins og þau geta. En þá getum við breytt þessari hegðun með því að skilgreina flex wrap. Og það segir þá, no wrap er sjálfgefnagildið, ekki flæða inn eina nýja línu, trottu þessu getur, wrap, þá ef það ekki pláss, þá flætt í nýja línu og nýja línan er skilgreind af því hvað megin ásum okkar. Þannig að ef við erum að breyta honum, þá breytum við líka hvernig wrap virkar. Og svo wrap reverse og þá í staðan fyrir að setja það fyrst til vinstri, þá sett fyrst til hægri eða öfugt. Þannig að núna þegar við erum með öll þessi box og við segjum flex wrap wrap og minkum containerin þá fara boxin að detta niður í línur eftir því sem að plássið minkar. Og það getur verið fleiri en ein lína og svo hérna er konar þrjár línur og það fer eftir því hversu breið itemin eru og hversu stór þau vilja vera. Hérna er aðeins búið að eiga við að hversu stór þau vilja vera með því að setja flex eigindið, en skoðum það þessu eftir. En síðan ef við setjum wrap reverse, þá verðum wrapað í öfugri röð. Þannig að núna er þetta, það sem að var neðist er efst og öfugt. Þannig að svona með þessu er þetta að breyta því hvernig ásendur hafa sér, hvernig efni rappast þegar það minna pláss og með þessu þetta gera eru miklu, miklu flóknari hluti en áður verið hægt. Þannig að þetta er svona mjög þægileg og góð leið til þess að vinna með layout. Síðan þegar við komum með þessi item inn í flex container okkar, þessi flex item, þau eru farin að vera að fylla upp í eitthvað pláss. Þau eru fórna að fara einhverja nýja línur, þá getum við vilja stýrt því í raun hvernig þau liggja inn í flex containerum. Ef það bara eitt item á aðalás, hvernig á það að raðast inn? Á það að raðast við byrjunum ásnum, á það að raðast við endar ásnum, á það að raðast fyrir miðju ásins, á það að ef það eru fleiri en eitt item eiga þau að dreifa plássi á milli sín eða á milli sín og út í kantana. Þannig að þá förum við að geta stýrt því hvernig þessi þetta wrapping á sér stað. Þannig að við núna skoðum hérna annað dæmi. Nei, sama dæmi. Já, þetta er á. Þannig að hérna erum við með aftur bara einhver box í einhverjum container. Og hér er containerin, hann er með space around, þannig að þau vilja núna dreifa sér eins og þau geta, en taka allt plássi sem er eftir og dreifa því til hliðana og dreifa því í miðjuna. Ef við séðan eigum við þetta, þá er það miðjað við endan á ásnum, við byrjun á ásnum, space between, sem sagt öllu plássinu drift á milli í staðan fyrir að setja eitthvað í kantana. Jafnt. Og já.
Þannig að með þessu þá höfum við mikla mikla stjórn yfir í hvar hlutinni lenda. Og svo á sama hátt getum við staðsett þá á krossásnum með sama, nema þá bætist við stretch sem leifir okkur þá að segja og það sjálfgefna gildið að allir hlutinir eru jafn háir á krossásnum sem leifir okkur þá að búa til tvo dálka sem að eru jafn háir. Þannig að hérna ef að þetta væri eitthvað layout sem varum að setja upp og við værum með bara þessi hérna þrjú box eitt þeirra með afskaplega miklu efni en hinn tvö ekki en við viljum samt að þau séu allir jafn há til dæmis þess að vera með sömu bakgrunnsmynd eða þessi bakgrunnslitu sem fylgir alla leiðina niður sem að þetta hérna box ætti að vera hvítt ekki hvítt bleikt pink og þetta meginmálið okkar og síðan erum við með alveg afskaplega mikið af efni inn í því og hin boxin fylgja og eru toguð alveg til jafns við það box ef við segjum ekki stretch á þessu þá eru þau hérna einhverstaðar út frá því hvernig við erum að miðjujafna á ásnum þannig að þannig getum við ef við lítum fram í því, þetta náttúrulega mjög svona einfalt dæmi en það sem að þið munum síðan þurfa að eiga við að taka svona og gera einhverja valmynd vinstra megin eitthvað meginmál og eitthvað efni sem hugsanlega eldri einhverstaðar annars staðar og þetta þarf að vera jafnhátt þetta var aftur afskaplega flókið hérna fyrir tíma Flexbox og þá þurfti að vera að búa til einhverjar bakgrunnsmyndir sem að voru að með litnum í og láta bakgrunnin á meginmálið þannig að meginmálið myndi stýra hæðinni og vera með bakgrunnin sem að myndi síðan íta frá vinstri efninu hér í þessum hérna dálk, vinstri dálknum til þess að fá, mynd, fá hérna fá þessa mynd nei, fá hennan lit alveg niður og þá voru margir sem að agitirðið fyrir því að nota jafnvel töflur fyrir þetta af því að þetta er einhvern hegðunin sem að töflur eru sjálfgefi með að öll allar sellur í hverju röð eru jafnháar en þannig að þetta að geta átt við staðsetninguna innan línu á krossás og á meginás leifir okkur að breyta þessu og gera þetta og svo erum við með align content nei já svo align self þar sem við getum látið eitt sérstakt flex item brjóta það hvernig því raðað þannig að það getur þá verið dregið upp í topp eða niður í botn eða vinstri, hægri eftir því sem við viljum það fer eftir hvað útlitu okkar vill að við séum að gera þannig að við getum dregið ykkur á item sérstaklega fram svo erum við Align Content sem breytist þess að einhver lína á krossás. Þannig að það er þegar við erum farin að leifa hlutunum að flæða í nýja línur. Hvað gerist þá við plássið á milli línana? Og það er það sem að Align Items leifur okkur á skilgreina. Það er Stretch, Flex Start, Flex End, Center, Space Between og Space Around. Þannig að þá er aftur hægt að fara að taka, ef að hér erum við með Flex Container, sem með öll þessi item inn í og þeim með lyfta rappa þá var þetta sjálfgefna hérna flex, nei það er stretch þannig að þá fyllaðu upp í allt plásið en við getum líka lyfta um að taka í raun þessi gildi sem eru hinn við getum láta að vera byrjun, enda, miðju eða jafnt, drift, plás á milli eða í kring og á milli Þannig að þetta er ekki nema fimm eigindi sem við erum að nota en með þeim getum við gert í raun afskaplega flókin útlit og gert bara mjög lítil verkefni bara það að láta einhver texta að læna rétt
miðað við einhverja mynd eða einhverja fyrirsögn alveg upp í það að láta alla síðuna liggja rétt miðað við hönnun. Þannig að Flexbox er bara eitthvað sem við getum notað eiginlega alls þar og við getum alltaf tekið þessi flex gert flex containera hvað sem við viljum. Við getum verið með flex container, með flex item og flex itemin sjálf eru flex containerar fyrir börnin inn í sér og svona heldur þetta áfram alveg niður. En svo getum við stýrt í hvernig þessi flex item taka pláss inn í sínu flexboxi og þá erum við með þessi þrjú eigindi flex grow, flex shrink og flex basis. Þannig flex grow er rauntala sem er stærri en 0 og skilgreinir hvernig itemið vill stækka, sjálfgefið er það 0. Þannig að þessi tala segir til hversu mikið hlutfallslega vill itemið taka. Þannig að ef öll itemin hafa 1, þá taka öll jafnt pláss. Þannig að ef það eru n hlutir, ef það eru 10 hlutir, allir segja ég vill taka eina einingu, þá er fjöldi eininga 10 og hvert tekur 1 tíunda af plássinu. Ef eitthvað er að byrja meira pláss, þannig að við varum með 9 item eða 10 item, eitt er að byrja, varum með 2, hinn varum með 1, þá varum við með 11 í sumuna og eitt item fengið þá 2 11 af plássinu en hinn fengið 1 11 af plássinu. Og svo frammeis til þess að geta stýrt í hlutfallslega hversu mikið af plássinu þetta verið að taka. Og ef við skilgreinum flex grow bara á einu barni, þá mun það barn í raun taka allt plássið sem hinn börnin verða ekki að fá. Og verða ekki að fá er þá plássið sem þið þurfa til þess að uppfylla sína vídd, eða sína breidd. Hvort sem við verum með eitthvað efni inn í sér, eða við verum með einhverja við skilgreinað. Og flex shrink er eins og flex grow, nema það stýri því hvernig itemið vill minka. Þannig það er að sama, það er rauntala frá 0 og upp í, eitthvað og sjálfgefið er 1. Svo erum við flex basis en það skilgreinir hvernig uppruna stærð á flex item áður en plassu er dreift til flex itema er meðhöndlað. Sjálfgefið er það auto. Svo þá er það á ég að horfa til þess hversu stórt flex itemið er með bara við áður en að ég fer áður en að flexboxið fer að dreifa því eða á að gera eitthvað annað. Og svo ef við viljum fara að eiga við þetta þá notum við flex. Það er bara flex, hérna, shorthandið og það sérum það að reikna út gildin á hinum eigindunum ef við setjum eitt. Þannig að við setjum flex, ef við setjum initial, það er það sem við sjálfgefið, flex ætti minka ef það er ekki no-plás, en stækka ekki umfram sína við og hætt. Ef við erum auto, þá er hort á width og height, en stækkar síðan til að fá auka pláss. Þannig að ef við segjum einhver hlutur yfir 100 pixlar inn í 200 pixlar container, þá mun hann stækka upp í það að vera 200 pixlar til þess að fylla upp í plássið. Og non, þá hvorki stækkar það nýja minkar. Og ef það er tala, þá er það til þess að skilgreina takk, til þess að skilgreina hlutatlið að plássið, sem þetta flex grow. Þannig að þá eru við aftur með þetta dæmi sem vorum áðan en núna ef við skoðum það með tilliti til þess hvernig þessir hlutir vilja stækka þannig að þá eru við hérna með container og það eru aftur boxin í honum það eru 5 box inn í containerinum fyrsta er með flexgildi gefið sem er 3. Önnur box eru með flex 1. Þannig að ef við tökum flex 1 af, þá fer þetta box og fær meira pláss, af því að það hefur skilgreint flexgildi. Þetta box 2 hérna hefur ekkert flexgildi skilgreint, þannig að það tekur nákvæmlega þá breytt sem það þarf. Þannig að ef við bætum við texta, þá stækkar aðeins, af því að textin krefst þess að það fá aðeins meira pláss. Þetta box hér er með flexgildi 2 skilgreint, þannig að það tekur hlutfallslega 2/5 af plássinu sem er eftir að búa að reikna plássi fyrir hlutina sem eru ekki með flexætum. Þannig að ef við minkum þessa tölu, þá tekur það hlutfallslega minna pláss. Ef við stækkum þessa tölu, þá tekur það hlutfallslega meira pláss. Þannig að með flexbox, þá er það þannig
að við erum ekki að vinna einhverjum absolútum, við erum ekki að segja vertu nákvæmlega 500 pixlar eða nákvæmlega 800 pixlar. Við erum bara að sirka út hvernig plássið okkar eigi að dreifast og treysta því síðan að við séum búin að prófa fyrir mismunandi tegundir af efni til þess að það líti vel út fyrir hér bil hvaða efni sem er. Þannig að við vitum að þetta á að vera meginmála okkar hérna í boxi 1 og það þarf mikið pláss. Við vitum að það eitthvað aukalega hér sem þarf minna pláss. Þannig að við leifum því bara að taka það pláss sem það þarf. Og svo prófum okkur bara áfram. Og við þurfum þannig að aðeins að svona létta á takinu yfir því hvernig nákvæmlega hlutinir okkar birtast. Og það hefur verið og jafnvel ennþá í dag svolítið erfitt fyrir marga hönni af því að þú hanna bara eitthvað í nákvæmlega þessari stærð og það afskaplega fallegt í þeirri stærð en svo þegar plássið helmingurinn af því eða þrisvar sinnum það þá það hvað gerist þá og það þetta þá sem að þarf að taka tillit til hvað gerist þegar þú ert ekki með fullkomið efni í fullkomnu útliti af því að vefurinn getur verið svolítið messy. En síðan er hérna þetta box er með align self þannig að það að breyta því hvernig það haga sér út frá því hvernig containerin vill að börnin sín raði sér. Þannig að svo það mjög eðlilegt að ruglast á align content og align item ég gerir það stanslaust þegar ég man aldrei kosti hvað ef við stækkum hérna nei testify align sko því ég sagði þetta þá hann fyrir alltaf köku hjá mér þannig að núna erum við með að raða því hvernig þessi item eru að því núna í raun containerin er með miklu meira pláss í hæðina þannig að þá viljum við einhvern veginn geta stjórna því hvernig það gerist og þetta sjálfgefið stretch þannig að þetta togast svona og þá getum við síðan átt við þetta fyrir hvert og eitt box þannig að þetta getur verið flex end við getum látið þetta verið flex start þannig að við getum gert svona alls konar skemmtilega hluti þannig að við getum látið útlitið okkur verða svona áhugavert án þess að vera að gera neitt svo vakarlega flókið við erum bara láta hlutinu raðast og segja síðan hey, verðst þú í miðjunni, verðst þú efst, verðst þú þetta niðri eða eitthvað svo leiðis svo hérna dæmi það hvernig þetta gerist með hérna á crosshorsnum og ég held ég hafa ekki verið með fleiri dæmi þetta en þetta svona þetta eins og svo margt í CSS þetta einföld hugmynd og eitthvað svaklega margar breytur sem ég geti verið að tvíka en þær eru samt nógu margar til að þetta getur orðið mjög flókið og sérstaklega þegar maður er með flexbox sem er inniheldur flexitem sem inniheldur flexbox sem inniheldur flexitem og svo áfra niður að þá alveg eins og með hindæmin að það mjög gott að reyna ekki að leysa allt í einu heldur ákveðin part vinna í honum og svo vinna í því sem er fyrir ofan og í því sem er fyrir ofan eða byrja efst hendur allir út sem er fyrir innan og introdúsa síðan hlutina aftur inn í þannig að ekki reyna að gera allt í einu veljið einhver einn ákveðin part, vinnið honum og síðan komið með hinna hlutin inn hvort sem að það að þið vinnið það hérna og þið gerir display non á einhvern hlut eða bara hendið honum út úr dominu eitthva eða þið kommentið út í HTML-in eitthvað eða þið gerir display non í stælsítun eitthvað en bara að reyna ekki að vinna allan heiminn í einu svo hérna afskaplega gott guide fyrir í raun það hvernig Flexbox virkar og farið nánar í það hvernig og hvað þetta án þess að fara allalegi niður í spekkin til þess að skoða og læra það en þannig að ef þið eruð í
vandræðum þá mæliði sérstaklega með því að skoða þetta og svo bara prófa sig áfram. Takiði dæmin, takiði verkefnin og eigiði aðeins við þetta. Sparkiði aðeins í þetta og komist að því hvort að þetta passa við það sem að í haustum á ykkur. Og reynið að ná svona konceptunum í kringum þetta, hvernig hlutirnir að flæða og hvernig ekki. Af því að þetta mjög góðu hlutu til þess að kunna mjög vel. Til dæmis ef þið hafi heyrt React Native, það sem sagt, hlutur, React svona forritunar umhverfi sem að leiður okkur að smíða vefi, sem svona myndi leggjast ón á það sem þið lærið í þessum áfanga, nýtir alltaf þessa veftekni sem við erum að fara yfir, og gera það bara fljótlegra og betra að vinna stór verkefni, og síðan React Native tekur þá hugmynd og færir það yfir í sagt, native app. Og þar var svo tekið svo ákvörðun að nota Flexbox til að stýra öllu útliti í React Native. Þannig að ef þið kunnið Flexbox og farið að vinna í React Native sem það er svo heitt núna krakkar, það er ridiculous, það hérna, þá eru þið, þegar að læra skil hér sem þið getið beitt síðan áfram á þessum, á öðrum vígstöðum í því að búa til upp. Þannig að það er mjög, mjög töff og sýnir bara hversu sterk veftæknin að því að vinna með svona layout og gera svona hluti mjög erfitt og getur verið mjög flókið. Ef þið farið að vinna í Android þá gerir þetta allt í XML-skrám. Það skelving sem þið eru að skrifa bara ykkur XML, svo getur þið farið við einhvern editor og eru að draga eitthvað til. Í iOS þetta svipa, nema þá nota svona, þetta auto layout, það sem eru aftur að teikna allt upp í Xcode í svona VisiVig editor, það sem er dragið til hlutina og segið til hvernig þið eru að haga sér og svona. Og það getur líka verið að virka mjög vel svona yfirleitt, en svo hættir að virka vel, þá verður það erfiðara. En þetta alltaf svolítið vesen. Þannig að Flexbox, frábært. En við erum bara vel tímalega núna. Tökum bara smá pásu og byrjum aftur kortir í.